Уӕ райсом хорз, рӕсугъд райдзаст райсомтӕ уыл кӕнӕд. Ацы зымӕгон бонтӕ нӕ хуры тынтӕ куыд рӕвдауынц, афтӕ хурыфсӕст ут уӕ уарзон адӕмимӕ дӕр. Махӕн та фадат ис сахаты ӕмбис сымахӕн не студийы бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ радзурын. Ис ахӕм дӕсныйӕдтӕ ӕмӕ сӕ амонын никӕмӕн хъӕуы. Ис та, сӕ куыст кӕмӕн нӕ зыны, ахӕм дӕсныйӕдтӕ дӕр. Ома, сӕ фӕллой ахады канд сӕхиуыл нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн зӕххы къори ӕрдзыл дӕр. Уымӕн ӕмӕ ацы специалистты уынаффӕтӕй аивӕн бирӕ хъуыддӕгтӕ ис. Абон у орнитолоджы бон. Ӕндӕр ныхӕстӕй, мӕргъты цардмӕ ӕмӕ сын сӕ уавӕртӕ чи бӕрӕг кӕны, уыдоны профессионалон бон. Кӕд ӕмӕ Ирыстоны орнитологтӕ бирӕ нӕй ӕмӕ дзы не студимӕ нӕ бон ӕрбахонын никӕй рауади, уӕддӕр сын арфӕ кӕнӕм. Орнитолоджы куысты тыххӕй та ацы райсом ӕрныхас кӕндзыстӕм биолог Дзуццаты Зауыримӕ. Зауырӕн йӕ зонындзинӕдтӕ къаддӕр не сты. Зарбег, дӕ райсом хорз. Райсомтӕ хорз. Иунӕгӕй не рбацыдтӕ, кӕсын ӕм мын афтӕ. Тӕрсгӕ дӕр дзы иу гыццыл кӕнын, мӕ зӕгъ, ма кӕимӕ ӕрбацыдтӕ, кӕд ын ном ис, уӕд ын йӕ ном зӕгъ. Ном ын нӕй, у цӕргӕс. Ном нӕма радтон. Ӕвӕццӕгӕн, нӕдӕр ратдзынӕн, уый тыххӕй мӕ уагъд ӕрцӕудзӕн. Ӕмӕ цас рӕстӕг цӕры дӕумӕ? Иу дыууӕ мӕй мӕм и. Ӕмӕ йӕ кӕм ӕрцахстай, дӕр ма мын зӕгъ. Цы сырдтӕ мӕм вӕййы, уыдон ахсгӕ мӕхӕдӕг никуы фӕкӕн. Хӕсгӕ мын сӕ рбакӕнынц. Мӕ дӕр хӕдзарӕй чидӕр дардта. Мӕ дзы нито тыхсгӕ скодта, нито дзы фӕллайгӕ скодта. Мӕм ӕрбадзырдта, истам гӕнӕн дам нӕ радтон, уымӕ не рбахӕсс, цы гӕнӕн ма мӕхицӕн. Нуд ӕрбахастой. Йӕ базар цӕф у, йӕ рахиз базар. Ӕмӕ йӕ исты хуызы дзӕбӕх кӕндзынӕ? Уже дзӕбӕхгонд у, мӕнмӕ иу дыууӕ ӕртӕ бумбули хъуамӕ ӕрзайа. Вот тӕхыны хъом уыдзӕн. Ӕмӕ йӕ ауадздзынӕ? О, уадзгӕ сӕ кӕн. Ӕрдзы йӕ бон цӕрын кӕмӕн вӕййы, уыдон ауадзын. Куыд ӕй зонын, афтӕ дуаз бӕрц кӕныс дӕ ацы куыст. Кӕд ӕй исчи нӕ зоны, телеуынадмӕ кӕстӕ, уӕд ӕмбырд кӕныс цӕрӕгойты, ӕххуысхъуаг чи вӕййынц, уыдон куыд ӕмбарын, афтӕ ӕмӕ дӕ хӕдзары сын ӕрбынат кӕныс, стӕй сӕ ауадзыс, ӕвӕццӕгӕн, кӕцыдӕртӕ, ӕвӕццӕгӕн, баззайынц демӕ О, чидӕртӕ баззайынц, чидӕртӕ ауадзынц. Ӕмӕ ныридӕгӕн дӕм цас цӕрӕгой ис? Цъиутӕй мӕм ис мӕнӕ иу цӕргӕс. Нӕ размӕ мӕм иу корсун димо ауагътон. А, стӕй ма мӕм и Ӕртӕ рувасы, дыууӕ иннӕтӕ видны куыдзы, стӕй авд писецы. Ӕмӕ йӕ зӕгъыс, ауагътай иу маргъ, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ куы ауагътай, уӕд дӕм фӕстӕмӕ нӕ раздӕхт? Ай нӕ раздӕхти, фӕлӕ уыди ахӕм цъиутӕ, ӕмӕ фӕстӕмӕ мӕм чи рбатахти, ахӕмтӕ дӕр уыди. Уым сойкӕтӕ, халӕттӕ, ахӕм къухахуыр чи вӕййынц, уыдӕттӕ. Абон орнитологты профессионалон бӕрӕгбон у. Ды орнитолог нӕ дӕ, биолог дӕ нӕ. Фӕлӕ Ӕвӕццӕгӕн, алыхуызон мӕргъты не мбырд кодтай, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сын уыдонӕн дӕр алыхуызон хъӕуы семӕ архайын ӕмӕ ӕнцондӕр дын кӕимӕ уыди архайын? Ӕнцондӕр мӕнӕ ахӕм цъиутимӕ цӕргӕсхуызты. Дзидза чи хӕры ахӕмтимӕ. Фӕлӕ ахӕм цъиутӕ мӕнӕ зӕрватыччытӕ, уыдонӕн хъӕндилтӕ дӕттын фӕхъӕуы. Уыдон мӕ зынджирӕн сты. Зӕгъ ма мын, Джауыр, цӕмӕ райдыдтай дӕ ацы куыст кӕнын? Дӕ миддунейӕн цы дӕтты, афтӕ зӕгъӕм? Мӕ уды улӕф, ӕвӕццӕгӕн, рагӕй дӕр сырдтӕ бирӕ уарзын. Мӕ зыдтон, мӕ цард дӕр сырдтимӕ баст уыдзӕн, мӕ удермӕ, мӕ гыццыл ермӕ, мӕ хӕдзар алыхатт дӕр сырд вӕййы. Хъӕддаг сырд куы нӕ уӕддӕр хӕдзарон дзы уыдзӕн, куыдз, гӕды. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн гыццылӕй дӕр ӕмбырд кодтай О, гыццылӕй дӕр ӕмбырд кодтон, фӕлӕ уӕд мӕм уыйбӕрц ахуыргонддзинад нӕ уыди мӕ уыйбӕрц не мбӕрстон, куыд сӕм зилын хъӕуы, цы хъӕуы. Кӕддӕр загъдау, мын мӕлгӕ дӕр иу нӕ кодтой, уӕд мӕ гыццыл куыдтӕн уӕд фӕлӕ ныр дӕр та сахуыр дӕн ӕмӕ Ӕмӕ ӕнкъард нӕ фӕкӕныс, уӕддӕр ӕрцахуыр вӕййыс сырдыл, цӕрӕгойыл. Мӕхи бацӕттӕ кӕн, уагъд ӕрцӕудзӕн. Стӕй бонӕм иу хатт бацӕуын хӕринаг дӕттынмӕ, уӕлдай митӕ мӕм нӕ цӕуы, стӕй мӕнӕ дудутӕ дзырдтӕ газаны хӕсты нӕ нӕ Нӕмттӕ дӕр уый тыххӕй нӕ дӕттыс. О, нӕмттӕ дӕр уый тыххӕй нӕ дӕттын. Чи мӕм баззайы, куы зонон баззайдзӕн мӕм, уый о, уымӕ зилдзӕн, уымӕн номӕн дӕр ратдзӕн, фӕлӕ уӕх чи рцӕудзӕн, уыдонмӕ. Ӕмӕ гыццыл кодта, уӕд дӕм-иу дӕ мад ныхыл кодта. Кӕдӕм та йӕ хӕссы, зӕгъгӕ, уыцы. Мӕ мад мӕм ныр дӕр ма хыл кӕны, уже стыр лӕг дӕн, фӕлӕ ныр дӕр ма мӕм загъд кӕны. Фӕлӕ уже сахуыр и, зоны, цы гӕнӕн ма йын и, уӕддӕр мӕ нӕ басӕтдзӕн. Дисӕм ӕмӕ комитеттӕн уадзы хӕссын ӕндӕр. Ӕндӕр уыдон дӕр хӕссин. Ӕндӕр уыдон дӕр хӕссин, о. Ӕмӕ тӕрсгӕ сӕ нӕ кӕны? Дӕ мад? На. Просто ну, хӕдзары куы нӕ вӕййын, искуы куы вӕййын мӕ куысты фӕдыл, ӕхсӕв искуы куы баззайын, уӕд сӕм базил, уӕд сын хӕринаг ратты. Фӕлӕ сӕм афтӕ уый дӕр уӕлдай митӕм нӕ цӕуы. Ӕмӕ ер зӕгъ-ма мын, райсомӕй хъӕуы зоннӕй, зӕгъӕм, уасӕг райхъал кӕны. Адон та куыд сты? Ӕгӕр, ӕгӕр тынг нӕ хъал кӕнынц? На, адон афтиддӕр сӕ хъазӕн рӕстӕг куы вӕййы, уӕд фӕхъӕр кӕнынц. Уӕлдай хъӕртӕ сӕм нӕй. Зауырбег, зӕгъ-ма мын, эр дарддӕр исты пълӕнттӕ дын ис, зӕгъӕм, ацы дӕсныйады, цӕмӕй дарддӕр цӕуай ӕмӕ, зӕгъӕм, бакӕнай ӕндӕр дынджыр исты, зӕгъӕм, куыд парк, вест ахӕм? Куыд загътау, фӕлайгӕ дӕр бакодтон. Дыууӕ азы кусынмӕ, иунӕгӕй кусын, иунӕгӕй кӕм скуыстмӕ, гыццыл афӕлладтӕн. Мӕм стӕй ӕртӕккӕ бынат дӕр нал и, кӕм цы дарон, уый мӕм нал и. Фӕфыссынц ма мӕм ӕртӕккӕ, фӕлӕ сын фӕдзурын. Уавӕртӕ дӕм уыйбӕрц нӕ? Нал, нал мӕм уыйбӕрц уавӕртӕ. Фӕлӕ куы суӕгъд уой, куыддӕр Валертӕ суӕгъд уой, афтӕ та сӕ исдзӕн ногӕй. Бӕргӕ куы уаид, бынат куы уаид, ӕхца куы уаид, уӕд исты ис аразӕн, фӕлӕ афтӕ зын у. Зӕгъӕм, афтӕ уыди ахӕм хабармӕ исты мӕргътӕй, кӕннод мӕнӕ ахӕм дынджыр цъиутӕй искӕмӕн исты цымыдисаг хабар, зӕгъӕм, исты зыдта, чидӕртӕ ӕрцахуыр кодтой истӕуыл, афтӕ ницы? Мӕнӕ мӕм ӕрӕджы мӕм Беслӕны мӕм чидӕр бадзырдта мӕ дам уынгты ворон. Нӕ фӕстӕ дам Зӕххыл дам ӕрбадти мӕ дам иу фарс дам нӕ нал цыди. Мӕ кӕд халонимӕ хӕццӕ кӕнынц. Мӕ уже мӕм къам ӕрбазыдта, мӕ къам куы рбацыд, ӕркаст мӕ цӕгӕдӕр ворон уыди. Мӕ уже не уарзут, тӕккӕ зон цӕудзӕн ме раласт. Ме раластон. Мӕ уыди къухахуыр. Уый афтӕ зӕгъӕн ис, кӕимӕ дӕр цард. Кӕимӕ дӕр цард, йо бӕрӕгыл уыди. Стӕй зондджын цъиутӕ сты. Мӕ хӕринаг куы радтон, уыди ацыди, бамбӕхст. Та уже хъазгӕ амазӕнӕй дӕ хӕринаг бамбӕхс. Мӕ тряпкӕй газет аппар, мӕ тряпкӕйыл схӕцыди. Ме ӕз ме хӕринӕгтӕ бамбӕхста тряпкӕй, газетӕй. Фӕлӕ уый фӕстӕ хъыгагӕн йӕ хицау ныффыста. Фӕстӕмӕ дам Мӕ горон дам, уым къамтӕм ныр барвыста, рахиз къахыл дам, йе нгуылдз бамбарын фӕстӕмӕ радтай. О, ме фӕстӕмӕ радтон, хицау. Ууыл ӕнкъард кодтай? Ууыл ӕнкъард кодтон. Ӕрцахуыр дӕн. Ууыл ӕрцахуыр дӕн. Зауырбег, ис ма адӕм, зӕгъӕм, демӕ чи кусы, ахӕм адӕм, зӕгъӕм, сӕ зӕрдӕмӕ кӕмӕн цӕуы, цавӕр дӕсныйадыл архайыс ды? Дӕхӕдӕг сӕ тӕрсгӕ дӕ фӕкӕныс, уӕддӕр, зӕгъӕм, хъӕддаг сырдтӕ дӕр, хъӕддаг сырдтӕ дӕр дӕм и. Куыд сӕм, куыд ссарыс семӕ, зӕгъӕм, иу взаг? Уый куыд дӕм кӕсы, ӕрдзӕй дын лӕвӕрдгонд у уыцы дӕсныйады? Ӕрдзӕй лӕвӕрд нӕу. Куыд фӕзонынц на ошибках учатся, мӕ рӕдыдтыл ахуыр кӕнын. Тхемӕ, ну, иу хатт дӕм куы фӕхӕпп кӕна. Афтӕ дӕр уыди? Уыди, о, ныттыд, иумӕ къухтӕн тыдтой. Размӕ мыл писец хӕсгӕ дӕр фӕкодта. Ардӕм ма рбакӕ, уымӕй уадз. Фӕзоны уже ер ас ултем не вналан, ацырдгем бацу, кӕуылтем цӕуын хъӕуы, куыдӕм цӕуын хъӕуы, куы хӕрау ма внал. Ты куы журналаг уыд, тӕссаг нӕу. Ӕмӕ гыццыл куы уыдтӕ, уӕд искуы скодтат, зӕгъӕм, ахӕм хӕдзӕртты цъиутӕ кӕм хӕрдзысты, скворечник, зӕгъгӕ, уырыссагау хуыйны. Искуы кодтат? Гыццылӕй дӕр цы кодтон, дӕр дӕр ма сӕ кӕнын. Дӕм хӕдзары иуртӕ цыппар ауыгъд. Махӕн та нӕ уацхӕссӕг бацӕттӕ кодта ӕрмӕг. Сабитимӕ скодтой ахӕм скворечниктӕ мӕм ныртӕккӕ бакӕсӕм. Фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Зымӕг ӕнӕ адӕймаджы хуысӕй мӕргътӕн зын вӕййы аирвӕзын. Ориентолоджы боны кадӕн мах баххуыс кӕндзыстӕм ацы парчы мӕргътӕн ӕмӕ сын сывӕллӕтты ӕххуысӕй сараздзыстӕм ауындзгӕ хӕдзӕрттӕ. Уыцы хорз хъуыддаг нын чи скӕндзӕн, уый дӕр зонын. Нӕ республикӕйы уӕлӕмхасӕн ахуырады центры хъомылгӕнинӕгтӕ алы аз дӕр сӕ ахуыргӕнӕгимӕ бацархайынц ӕмӕ мӕргътӕн саразынц хӕрӕндӕттӕ ӕмӕ ауындзгӕ ахстӕттӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый у тынг ахадгӕ хъуыддаг ӕмӕ мӕргътӕн хӕссы стыр пайда. Уалдзӕджы нӕм хъарм бӕсты ӕрбатӕхынц мӕргътӕ. Мӕ сын нӕ фӕфаг кӕны хӕринаг ӕмӕ бынат. Мах дзы ӕрцауындзыстӕм ахстӕттӕ. Цъиутӕ дзы бацӕрынц. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн рауадзынц сӕхицӕн лӕппынтӕ, нӕ? Мӕстӕй куыд пайда вӕййынц нӕ хӕдзӕрттӕ? Скъуынӕг кӕнынц зианхӕссӕг хилджытӕ. Сабитӕ сарӕзтой цалдӕр хӕдзары. Сӕ куыстмӕ бавнӕлдтой тынг лӕмбынӕг. Ӕрыгон аразджытӕ сӕхиуыл нӕ ауӕрстой. Се рмӕджы уыдысты фӕйнӕг ӕмӕ пенопласт. Чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ тырныдтой мӕргътӕн бӕзгӕ хӕдзар саразынмӕ. Абон нӕм ӕрбацыдысты 36-ӕм скъолайы сабитӕ ӕмӕ уыдонимӕ скодтам къалатитӕ. Раздӕр-иу къалатитӕ кодтам фӕйнӕгӕй, нӕхӕдӕг сӕ-иу лыг кодтам, фӕлӕ нӕм ацы аз нын радтой станоктӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ уыцы станоктӕй алыг кӕнынц уже цӕттӕ модель. Ныллӕгӕй кӕнынц ӕмӕ йӕ хъӕуы ӕрмӕстдӕр ӕрӕмбырд кӕнын. Раздӕр та-иу къухӕй хурхӕй-иу сӕ куы лыг кодтам, уӕд-иу ну, сывӕллӕттӕн тынг зын у. Уӕлӕмхасӕн ахуырады центр йӕ куыст райдыдта 2019 азы. Йӕ сӕргълӕууӕг у Кокойты Тамара. Арӕзт ӕрцыд ӕвзонг натуралисттӕ ӕмӕ ӕвзонг техникты станцӕтӕ баиу кӕныны руаджы. Абон дзы кусынц ӕрмӕст экологон-биологон ӕмӕ технологон хайӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма физкультурон, спортивон, аивадон, туристон ӕмӕ бӕстӕзонӕн къордтӕ дӕр. Ӕлборты Алисӕ, Дедекаты Мӕирбег сӕрмагондӕй программӕ «Сӕумӕрайсомӕн». Зарбег, зӕгъ-ма мын, зӕгъӕм, ахӕм цау хъуыды кӕныс гыццыл куы уыдтӕ, уӕд де мгӕрттӕй, скъоладзаутӕй исчи ӕвзӕр цӕстӕй ракаст мӕргътӕм, сырдтӕм, ӕмӕ уый дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Ахӕм цау хъуыды кӕныс? Хъуыды кӕнын, скъолайы рӕстӕджы-иу бӕлӕттӕ нӕ уарзтой, сырддон цъиутӕ нӕ уарзтой. Сӕ чи хсгӕ кодта, чи сӕ маргӕ кодта, зӕгъ-ма, сӕ хӕргӕ дӕр кодтой. Ды афтӕтӕ нӕ кодтай, ӕвӕццӕгӕн. Нӕ, куыд хъуамӕ хормаг емӕлыс, хъуамӕ цмӕтӕгъзар исты бахӕр. Ӕмӕ уӕд, зӕгъӕн ис, мӕ равзӕрд дӕ сӕрыл ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, искуы ӕз кӕсдзынӕн сырдтыл, узӕлдзынӕн сыл. Нӕ? Ахӕм хъуыдытӕ мӕм, ну, ома мын афтӕ хӕдзар цы дардзӕн, дзӕбӕх кӕндзӕн, ахӕм хъуыдытӕ мӕм уыди, фӕлӕ ӕрдзы сӕм кӕй кӕсдзынӕн, уый рагӕй дӕр мӕ гыццыл ермӕ дӕр зыдтон, стӕм кълас уыдтӕн, уӕдӕй уже мӕхицӕн бафӕлвӕрстон, мӕнӕ куы сырӕзай, уӕд ахӕм куыст кӕндзынӕ. Ӕмӕ сӕ дзӕбӕхдӕр дӕхӕдӕг фӕкӕныс, мӕ дӕм хъуамӕ дохтыр дӕсныйад дӕр хъуамӕ нӕ куыд сӕ фӕдзӕбӕх кӕныс? Цыдӕр ахӕм рог хъуыддӕгтӕ цыдӕртӕ мӕхӕдӕг ӕрдзӕбӕх кӕн. Фӕлӕ уый ветеринартимӕ сотрудничать кӕн, кусын, уый исты фарста куы фӕуыдзӕн, цы аласын, йӕ сӕхӕдӕг ӕрбацӕуынц. Бузныг дын зӕгъын, райсом махимӕ кӕй уыдтӕ. Бирӕ дын тысы абоны онг дӕр ма дын фылдӕр куыд ӕнтыса ӕмӕ зӕгъӕм, тагъд рӕстӕджы куыд зӕгъон, мӕнӕ Зауырбег бакодта йӕхи ахӕм парк, зӕгъгӕ, ӕмӕ уырдӕм цӕудзыстӕм мах ӕмкусджытимӕ. Дӕ алы райсом та ды ӕнӕнизӕй нӕмастӕй амондджынӕй ӕрвит. Бузныг, стыр бузныг. Сабийӕ уӕ адджинӕгтӕ чи нӕ уарзта, мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕмтӕ зын ссарӕн уыдзӕн. Ныртӕккӕ уӕдӕ дукани цы нӕ диссӕгтӕ ис ссарӕн къафеттӕ, мармеладтӕ ӕмӕ ма бирӕ цыдӕртӕ. Ӕз та зӕрдиагӕй ӕрхъуыды кӕнын, хъӕуы-иу нӕ хистӕртимӕ нӕхи конд къафеттӕ куыд кодтам, уый. Абон дӕр мын ис ахӕм фадат, нӕ уазӕджы фӕрцы ӕрымысдзынӕн мӕ сабибонтӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ сымах дӕр. Уӕдӕ абон не студийы уазӕг у Бырнацты Диана. Ды райсом хорз, Диана. Райсом хорз. Иунӕгӕй не рбацыдтӕ, Диана, мӕнӕ уын гыццыл саби дӕр бакодтай. Мӕ хойы чызг ӕрбакодтон Амелинӕйы. Амелина, ды райсом хорз. Ортӕ куыд ӕфсӕрмытӕгӕнаг Тынг ӕфсӕрмыгӕнаг у, тынг. Диана, фыццаг хатт нӕ дӕ не студийы уазӕг. Тынг ӕхсызгон. Арӕх ӕрбауайӕм. Арӕх, арӕх. Мӕ тынг ӕхсызгон нын вӕййы фенын дӕ, уый тыххӕй мӕ тынг цымыдисаг хабӕрттӕ скӕнӕм. Абон та дӕ мах кӕндзыстӕм адджинӕгтӕ. О, абон кӕндзыстӕм къафеттӕ. Мӕнӕн нӕ Амелина дӕр тӕккӕ фӕкӕсдзӕни, нӕ, Амелина? Амелина махимӕ кӕндзынӕ ды дӕр къафеттӕ, нӕ? Тӕккӕ иумӕ скӕндзыстӕм. Диана, зӕгъ-ма нын, нӕ телеуынадмӕ кӕсты цы бахъӕудзӕн, цӕмӕй скӕной къафеттӕ? Къафеттӕ нӕ бахъӕудзӕн сӕкӕр, дон, пец дӕр. Пец. Хъуамӕ сӕ стӕвд кӕнӕм. Райдайӕм уӕдӕ, нӕ? Райдайӕм, Баххуыс нын кӕндзынӕ ды дӕр? Иумӕ? Рауай Иумӕ уӕдӕ. фӕлварӕм, рауай-ма. Фыццаджыдӕр хъуамӕ скӕнӕм мах. Хъӕуы. Фараст уидыджы нӕ хъӕуы сӕкӕр. Хамар кӕн, Амелина. Ама, Амелинка. Ама? Ӕркӕн, ӕркӕн. Анымай ма сӕ иу, дыууӕ, Уӕззау ӕвӕццӕгӕн. ӕртӕ, Цыппар хорз сӕ нымайыс? Фондз, ӕхсӕз, авд, аст ӕмӕ фараст. Иуидыг. Фесты нӕ? хъӕуы дон. Дон дӕр Дон та нӕ сфӕхӕссон хъӕуы. мын афтӕ. А, дон дӕр уидыгтӕ? О, цыппар Уый та ӕз скӕнон, нӕ? Мын афтӕ, нӕ? Иууылдӕр иумӕ, ха. Цыппар, нӕ? О. Ӕртӕ, цыппар. Ерӕй сызмӕнтын хъӕуы. Ерӕй сызмӕнтын хъӕуы, мӕ хъуамӕ стӕвд кӕнӕм. Сызмӕнтӕм ӕй. Ӕз дӕр ацархайон. Ацархай, ерӕй пецы лавӕр. Ӕгӕрӕй ма стӕвд кӕнӕм, цӕмӕй нӕ афтӕ хъӕуы ӕвӕццӕгӕн скӕнын. Куыд нӕ стӕвд уа афтӕ? Ӕрывӕрдтам ӕмӕ йӕ ныртӕккӕ тӕвд кӕнӕм, нӕ? Ерӕй тӕвд кӕнӕм, ӕмӕ сӕкӕр тӕккӕ йӕхӕдӕг райдайдзӕн тайын. Диана, зӕгъ-ма мын, ер зӕгъӕм, ӕгӕрӕй куы стӕвд кӕнӕм, уӕд судзӕн къафеты тайгӕ кӕндзысты? Ӕгӕрӕй куы стӕвд кӕнӕм, уӕд сӕкӕр йӕхӕдӕг ахъӕбӕр вӕййы. Ӕгӕр раджы куы сисӕм, уӕд та тайгӕ фӕкӕны, уӕд та хъӕбӕр кӕнын нӕ фӕфӕразы. Мӕн уый тыххӕй зонын хъӕуы йӕ температурӕ. Стӕй йӕ фыцын дӕр хъӕуы бындзух змӕнтгӕйӕ. Ерӕй цас хъӕуы афтӕ афыцын дӕумӕ гӕсгӕ? Тӕккӕ куыддӕр рафыца, афтӕ ма иу минутӕй бауадзын хъӕуы, цӕмӕй афыца, ӕмӕ мӕнӕ доныл афӕлвардзыстӕм. Мӕ уже хъӕбӕр куы кӕна, уӕд ӕй фелвасдзыстӕм ӕмӕ мын ӕркӕндзыстӕм йӕ формӕтӕ. Ныртӕккӕ ӕвдисгӕ дӕр ракӕндзыстӕм. Ӕвдисгӕ дӕр ӕй ракӕндзыстӕм, ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ ер ӕз куыд хъуыды кӕнын, зоныс, мах-иу афтӕ кодтам, мӕнӕ-иу семечкӕтӕ кӕм вӕрдтой, ахӕм, ома, гӕххӕттӕй скӕ, ӕмӕ уырдӕм ныккӕ ацы сӕкӕр. Афтӕ искуы кодтат, мӕ дзы дынджыр цыма дынджыр елкӕ рауад, мӕ ой, иу дӕс боны хӕр-мӕ хӕр. Диана, куыд кӕсын, афтӕмӕй тынг цымыдисаг хуызтӕ дын сты, Мӕскуы сӕ кӕцӕй райстай уыдон та? Ныртӕккӕ дуканийы ис алыхуызон хуызтӕ балхӕнӕн. Ис нӕм мӕнӕ ӕфсӕйнӕгтӕ дӕр, ис адон силиконовыйтӕ сты. Ӕмӕ ӕнцондӕр архайд кӕцы сты дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр уӕддӕр силиконимӕ архайын. Уый тыххӕй мӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ куы атӕвда нӕ сӕкӕр куы стайа кӕронмӕ, уӕд ӕй ам цӕттӕ ӕркӕндзыстӕм силиконы. Ӕфсӕйнаг та уал нӕ байсӕрдын хъӕудзӕн маслойӕ, ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ сӕркӕндзыстӕм. Науӕд нӕ маслойӕ сӕ куы ныккӕнӕм ӕфсӕйнаг формӕты, уӕд и фӕстӕ нӕ бон къафеттӕ сисын нӕ бауыдзӕни, о, банхӕсдзысты. Ма фыццаг мах кӕм ӕркӕндзыстӕм силиконы? Силиконы уал ӕркӕнӕм, уый фӕстӕ та ӕфсӕйнагы. Раздӕр-иу ӕфсӕйнаг формӕты кодтой, раздӕр ахӕм силикон формӕтӕ нӕ уыдис. Ӕмӕ сӕ кӕцӕй райстай мӕн ӕфсӕйнӕгты, кӕм ма цы Ис, кӕмдӕрты ма дуканиты ис ссарӕн ахӕм ӕфсӕйнаг формӕтӕ. Диана, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ӕрмдӕсны дӕ ды. Кусгӕ дӕр скъолайы дӕр кӕныс Скъолайы дӕр фӕллойы ахуыргӕнӕг, да? кусын. Мама, я хабӕртты дӕр ис, зӕгъӕм, фӕллойы ахуыргӕнӕг ӕрбацыдтӕ скъоламӕ, ахӕм, зӕгъӕм, ахӕм адджинӕгтӕ дӕр кӕнут скъоладзаутимӕ? Ис, ис ахӕм Ахӕм фадат дӕр вӕййы, нӕ? Вӕййы, вӕййы. Ӕз мӕ ахуыргӕнинӕгтӕн фӕамонын, мӕхӕдӕг цы зонын, уыдон сын се ппӕт дӕр фӕамонын, уыдон дӕр тынг зӕрдиагӕй фӕархайынц. Уыдон дӕр уарзынц адджинӕгтӕ кӕнын. Рафыхти. Ныртӕккӕ ма нӕ иу гыццыл хъӕу гыццыл ма хъуамӕ афыца. Минуты бӕрц загътай афтӕ, нӕ? Куы рафыца, уӕд минуты бӕрц. уӕд ма минуты бӕрц афыца. Уӕд бӕрӕгыл вӕййы, мӕнӕ тӕккӕ адон фӕкъаддӕр уыдзысты. Ӕвӕццӕгӕн, Амелина дӕр тынг уарзы ахӕм къафеттӕ, нӕ? Уӕдӕ. Уарзыс? Сӕр куыд тилы? Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынӕ кӕнынц сӕ? Ӕмӕ сӕ фылдӕр хатт демӕ фӕкӕны ӕви йӕ мадимӕ? Мемӕ, Демӕ, нӕ? Ернын минуты бӕрц фӕфыхти мӕ йӕ нӕ бон у сфӕлварын, нӕ? Уазал доны. Афӕлварӕм уазал доны. Ӕмӕ кӕд цӕттӕ уӕд ахъӕбӕр уыдзӕн, нӕ? О, ер ма иу гыццыл. Гыццыл ма йӕ хъӕуы. Фӕлмӕнгомау ма у. Амелин ӕркӕндзынӕ? Рауайдзӕн? Хӕс мын аур кӕндзынӕ? Сабыргай. Сабыргай ма ркӕн. Ӕмӕ сын цас хъӕуы, цӕмӕй ныхъхъӕбӕр уой? Иу дӕс минуты бӕрц, 15? Фылдӕр, фылдӕр. Сахатырдӕг сӕ хъӕуы, цӕмӕй ахъӕбӕр уой. Бынтон тагъд нӕ ахъӕбӕр вӕййынц. Ӕфсӕйнаг формӕ та ӕндӕр. Ӕгӕр ныр афыццӕн ай, Диан? Айсӕ. Айсӕмӕй, нӕ? Зыл фӕхӕцдзынӕн На, ӕрвӕрӕй ахуыссын кодта. Мӕнӕ афтӕ. Ӕхсӕрсӕттӕг дӕр дзы уынын уӕртӕ. Кӕсаг, арс. Уыдон дӕр дын тӕккӕ цӕттӕ уыдзысты, нӕ? Уыдон дӕр тӕккӕ цӕттӕ уыдзысты. Ӕрвӕрӕм. Амелинка, ӕххуыс ма нын кӕ. Ӕххуыс нын кӕ, уӕдӕ. Мӕнӕ ма сӕ ӕвӕры афтӕ. Ӕрӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цалынмӕ ахъӕбӕр уой. Сахатырдӕг нӕ хъӕуы, цӕмӕй ахъӕбӕр уой. Диана, махӕн адджинӕгтӕй кӕцыдӕртӕ сцӕттӕ сты. Нӕ бон сӕ у равдисын. Ӕвӕццӕгӕн сӕ хъуамӕ мах бакӕнӕм, нӕ? Ӕххуыс нын кӕндзынӕ, Милинка? Ӕмӕ куыд фӕкӕныс, уый нын равдис. Фелвас ма сӕ. Мӕ дзы цытӕ рауад, уыдон дӕр фендзыстӕм. Уый цы у, тымбылӕг, нӕ? Тымбылӕг. Тымбылӕг. Равдис ма, мӕнӕ афтӕ Афтӕ сӕрвӕрӕм искуы. Сӕ кӕм рывӕрӕм? Мӕнӕ ма хай дӕр равдис. Мӕнӕ ам цы Цы уый ма зӕгъ, уӕдӕ. Цы уый ма зӕгъ. Зӕрдӕ. Зӕрдӕ. Зӕрдӕ, нӕ? Мӕнӕ хай дӕр фен. Рывӕр цӕуы ма. Нӕм цы рывӕр. Рывӕр ма цы. Мӕнӕ дӕр фелвас, мӕ ма зӕгъ цы у уый. Шиш. Стъалы, нӕ? Мӕнӕн та дидинджытӕ рауадысты. Иууылдӕр мын сты дидинджытӕ. Мӕнӕ дӕр ма иу зӕрдӕ. Зӕрдӕ, мӕнӕн та федтай бирӕ дидинджытӕ. Диана, ма цӕмӕй алыхуызон уой, цӕмӕй сыл хуызтӕ уа, уый тыххӕй сыл исты бафтауынц? Ныртӕккӕ хуыз нӕй. Ис сыл сахарайы сок дӕр ныккӕнын, ис дзы балтӕ дӕр. Сӕ ад дӕр алыхуызон вӕййы, сӕ хуыз дӕр алыхуызон, сырх, цъӕх, бур. Зоныс ӕй, дыууын фыццӕгӕм февралы Хуыцаубоны ӕппӕт дуне дӕр бӕрӕг кӕндзӕн мадӕлон ӕвзӕгты бӕрӕгбон. Ӕмӕ нӕм дарддӕр уыдзӕн нӕ студийы уазӕг. Диана, стыр бузныг дын зӕгъын, арайсом махимӕ кӕй уыдтӕ. Абон та нӕ барӕсугъд кодтай не студи ахӕм адджинӕгтӕй. Сымахӕн дӕр кӕй нӕ рхуыдтат, уый тыххӕй. Ис нӕм нӕ уацхӕссӕг бацӕттӕ кодта ӕрмӕг, йӕ ног рубрикӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ӕрцӕттӕ кодтам лӕвӕрттӕ Альбина абон та ахӕм лӕвӕрттӕ скӕ нӕ горӕты цӕрджытӕн. Бӕгъатыр кӕй фӕстын ба раст ын куы радтай запад мӕнӕ ацы лӕвӕрды хай фӕуыдзӕнис. Ирон ӕвзаджы алфавиты цал дамгъӕйы ис? 33. Ӕмӕ сӕмӕ. Сӕмӕ хъӕуы. Хердынӕй раст куы зӕгъон, уӕд нӕ йӕ зонын. Хауӕнты нымӕц дӕр нӕ зоныс? Цӕугӕ дӕр нӕ кодтой ирон ӕвзаг, уый тыххӕй мӕ ӕрдӕгхӕццӕ дӕн. 43. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Хауӕнтӕ та цал сты? Аст. Ой. Спросите что-нибудь полегче. Ӕртӕ. Цыппар. Фондз. Я грузинка! Афтӕ сӕ мӕ бон у банымайын иугай. Ӕдӕппӕтӕй цал сты, уый афтӕ дӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ сӕ мӕ бон ранымайын у. Хауӕнтӕ та цал сты? О, уый чи нымайа, уымӕ гӕсгӕ. Абайты Васомӕ гӕсгӕ ӕхсӕз, Хъамболты Тамерлан зӕгъы аст, чи зӕгъы фараст. Кӕцырдыгӕй йӕ нымайы, уымӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ дыууын фыццӕгӕм февралы та ӕппӕт дуне дӕр бӕрӕг кӕндзӕн мадӕлон ӕвзӕгты бӕрӕгбон. Не студийы уазӕг та у Уалыты Гӕзаты Илона, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз. Тынг ӕхсызгон мын у абон нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, бузныг дын зӕгъӕм. Бузныг сымахӕн дӕр. Илона, уӕдӕ мӕмӕ гӕсгӕ се ппӕтӕй вазыгджындӕр ныртӕккӕ ахӕм фарста у, ирон ӕвзаг куыд ис бахъахъхъӕнӕн ӕмӕ се ппӕтӕй, зӕгъӕм, зындӕр уавӕртӕ кӕм ййафы, зӕгъӕм, рӕвдауӕндонты, кӕннод скъолайы рӕстӕг, кӕннод бинонты хъӕуы фылдӕр кусын, бинонты хъӕуы фылдӕр кусын ирон ӕвзагыл, куыд дӕм кӕсы? Алина, мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон ӕвзаг уыцы фарста мӕм арӕх раттынц. Ӕмӕ ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын хъӕуы бинонты хсӕн. Уый фӕстӕ йыл хъуамӕ бакусой скъолайы, уый фӕстӕ та ӕхсӕнад. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ныртӕккӕ ӕрлӕууӕнты кӕй ныффыстой алыхуызон арфӕтӕ. Уым ис нӕ ирон мадӕлон ӕвзаджы хъӕзныгдзинад. Зӕгъӕм, куы фӕцӕйцӕуай транспортыл кӕнӕ исты хӕдтулгӕйыл, уӕд дзы бакӕсӕн вӕййы дӕ уд фидар уӕд, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы дӕ удыхъӕд цавӕр уа, уымӕ гӕсгӕ банкъардзынӕ уыцы ныхӕстӕ. Уыцы арфӕтӕй цӕуы мады ад. Уыдон ацӕуынц адӕймагӕн йӕ дадзинты, йӕ тугдадзинты ӕмӕ дарддӕр семӕ ӕмдзу фӕкӕны. Куыд ис бахъахъхъӕнӕн мадӕлон ӕвзаг дзурыныл хъӕуы сӕйрагдӕр, уый у коммуникативон иуӕг. Ӕмӕ йыл дзургӕ куы нӕ кӕнай, уӕд ӕй никуыдӕй бахъахъхъӕндзынӕ. Фӕлӕ йыл дзурын хъӕуы афтӕ хуымӕтӕг, вазыгджын дзырдыл нӕ хъӕуы кӕнын литературон ӕвзагӕй. Цӕмӕй йӕ бахъахъхъӕнай ӕмӕ дзы дарддӕр архайай, уый тыххӕй хъуамӕ уа ӕнцонӕмбарӕн, зын хъуамӕ ма уа. Дарддӕр ма мӕ сфӕнды зӕгъын, уыимӕ афтӕ дӕр мӕ бон нӕу зӕгъын, ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг дӕр ферох кӕнын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг гом кӕны дуӕрттӕ дарддӕр ахуырмӕ. Дарддӕр цардмӕ гом кӕны уырыссаг ӕвзаг дуӕрттӕ. Ӕмӕ дыууӕ ӕвзаджы махӕн нӕ хъысмӕт сты, фӕлӕ сӕйрагдӕр хъуамӕ зонӕм мах ирон ӕвзаг. Мадӕлон ӕвзаг, уымӕй мады ад цӕуы. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ фылдӕр кӕм фӕцуды? Фылдӕр зонындзинад ирон ирон взаджы зонындзинад. Кӕм фӕцудыдта, фӕцуд абон нӕ фӕцудыдта, раздӕр фӕцудыдта. Ӕмӕ абон мах цы цот ахуыр кӕнӕм, уыдонӕн сӕ мадӕлтӕ нӕ зонынц мадӕлон ӕвзаг. Уымӕн ӕмӕ кӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн нӕм худинаг дӕр касти иронау дзурын, горӕтмӕ куы рацыдыстӕм, модӕй нал уыди, афтӕ дӕр нӕ бон у зӕгъын. Фӕлӕ та абон фӕстӕмӕ раздӕхтис, мӕнӕ нӕ национ химбарындзинад чи у, уый фӕстӕмӕ раздӕхтис махмӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, арфдӕрӕй райдыдтам ӕмбарын, бакусын ыл кӕй хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ ӕвзагыл дзургӕ куы нӕ кӕнай, уӕд мӕлгӕ кӕны, ӕмӕ йын мӕлӕн та нӕй, уадзын дӕр ӕй нӕ хъӕуы. Афтӕ фӕзӕгъынц, кӕцыдӕр ӕвзӕгтӕ зын ахуыр кӕнын сты. Бӕлвырдӕй нӕ зонын, нӕ сайдзынӕн, фӕлӕ ирон ӕвзаг та куыд у дӕумӕ гӕсгӕ, зын ахуыр кӕнӕн у, ӕппындӕр ӕй чи нӕ зоны? Ӕппындӕр ӕй чи нӕ зоны, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, зын уыдзӕнис фыццаг. Фӕлӕ йын уый фӕстӕ йӕ хъапп куы бамбара, цы у ирон ӕвзаг ӕмӕ дзы цавӕр мидис ӕвӕрд ис, ӕмӕ уым та арф мидис ӕвӕрд ис. Зӕгъӕм, ӕз конкурсты куы уыдтӕн ӕмӕ уырыссӕгтӕн алыхуызон нацитӕ дзы уыдис, ӕмӕ уырыссӕгтӕн, зӕгъӕм, ирон ӕвзагыл куы бакастӕн ӕмдзӕвгӕ, уӕд бадис кодтой мӕ афтӕ зӕгъынц, цы фӕлмӕн ӕвзаг уын у, рӕвдаугӕ ӕвзаг. Мах ӕй нӕ бамбӕрстам, ирон у ӕви кӕцон у, цыдӕр нӕм ӕрбахӕстӕг и, куыддӕр нӕм ӕрбахӕстӕг ис, зӕгъгӕ. Уымӕй уӕлдай ма цавӕрдӕр хиндзинад мӕхицӕн равзӕрстон. Дӕ фарн бирӕ, фӕлӕ мӕнӕн ис цот, мӕхи цот. Ӕмӕ цӕмӕй уыдон асайонмӕ фылдӕр дзурой иронау, уый тыххӕй сын афтӕ фӕзӕгъын. Арфӕйы ныхӕстӕ мын дзурут, зӕгъӕм, бахордтат, уӕд мын бузныг зӕгъут, ӕхсӕв хуыссут, уӕд хӕрзӕхсӕв зӕгъут ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ныртӕккӕ у глобализаци, интернет сӕ кӕфхъуындарау аныхъуырдта, уырдыгӕй сӕ фӕстӕмӕ ракӕнын хъӕуы, уый сӕ рӕдийын кӕны. Куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ ма нын зӕгъ, чи нӕм кӕсы ӕмӕ сӕхӕдӕг иронау чи дзурынц, фӕлӕ сӕ цот, зӕгъӕм, цӕуынц скъоламӕ ӕмӕ уым уырыссагау дзурынц, уый дӕр тынг зындзинӕдтӕ хӕссы ӕвзагӕн. Хуымӕтӕгӕй куыд ис сахуыр кӕнын ӕвзаг? Хуымӕтӕгӕй мадӕй цӕуы алцыдӕр. Мад хъомыл кӕны йӕ цоты. Йемӕ хуымӕтӕгӕй мӕнӕ зӕгъӕм цай скодтай, уӕд ын зӕгъ, цал цас дын дзы ныккӕнон, зӕгъӕм, сӕкӕр. Зӕгъӕм, хуымӕтӕджы бинонты хсӕн фынджы фарсмӕ рбадтӕ, уӕд зӕгъ, цӕхх-ма стъолыл ӕрывӕр, дзул алыг кӕн, цайыл мын уойбӕрц мӕ уойбӕрц сӕкӕр ныккӕ, бузныг дзур алцӕмӕн дӕр, дӕ мадӕн зӕгъ, дӕ къухӕй конд цы адджын у, зӕгъгӕ, сахуыр кӕн дӕ сывӕллоны дзыхы уыцы ныхӕстӕ бавӕр, цӕмӕй сӕ дзура ӕмӕ бузныг дзурын зона. Куыд ӕй бамбӕрстон, ома мӕнӕ царды мидӕг, хӕдзары мидӕг дӕр цыдӕриддӕр кӕныс, зӕгъӕм, бандол дарддӕр ӕй сывӕр стъол, ӕрвӕр чингуыты, уыдон иууылдӕр цӕмӕй иронау дзурай, ӕмӕ ахӕм хуызы уӕддӕр сывӕллон не мбары ныхӕстӕ ӕмӕ йӕм куыд дӕм кӕсы, уарзондзинад ӕм равзӕрдзӕн ӕвзагмӕ? Алы адӕймагӕн дӕр йӕ мадӕлон ӕвзаг у адджын. Уый хъӕуы хъахъхъӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныртӕккӕ иууылдӕр се ргом аздӕхтой уырыссаг ӕвзагмӕ. Фӕлӕ мадӕлон ӕвзаг куы бахъахъхъӕнай, уӕд уырыссаг дӕр хорз базондзынӕ. Ис ахӕм ныхас, зӕгъгӕ, русский язык не как первый, а как вместе с родным, зӕгъгӕ. Уӕдӕ афтӕ ахуыр кӕнын хъӕуы уырыссаг дӕр ӕмӕ ирон дӕр иумӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдон кӕрӕдзийӕн ныххуыс сты. Афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ ирон ӕвзаг у уырыссаг ӕвзагӕн йӕ кӕстӕр хо кӕнӕ йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр, уӕд нӕ фӕрӕдийдзыстӕм. Хъӕугӕ нӕ кӕнынц дыууӕ дӕр. Мадӕлон ӕвзаг уарзон у. Уый у алы боны куыст. Уый кӕнын хъӕуы алы бон дӕр, цӕмӕй йӕ сывӕллон ӕмбара, уый мады ӕвзаг у, зӕгъгӕ. Дзулмӕ ӕрвитыс, афтӕ ма йын зӕгъ, салам ратдзынӕ дӕ райсом хорз зӕгъ ӕмӕ зӕгъ дыууӕ дзулы ма мын раттут. Уымӕн ӕмӕ бирӕ дуканигӕстӕ дӕр дзурынц иронау. Уыдонмӕ нӕ хъӕуы уырыссагау дзурын арвитӕй. Уӕдӕ, зӕгъӕм, мӕхимӕ ма ис ахӕм практикӕ. Скъолайы мидӕг, зӕгъӕм, сывӕллӕтты ӕрбакодтон иу къласӕй иннӕ къласмӕ. Уӕд фыццаг бацӕуӕнт чызджытӕ, уый фӕстӕ бацӕудзысты лӕппутӕ. Салам радтам фыццаг сбадӕнт чызджытӕ, уый фӕстӕ сбаддзысты лӕппутӕ. Уый цӕуыл дзурӕг у? Сылгоймаг нӕм бӕрзонд ӕвӕрд кӕй у, ууыл. Мӕнӕ куыд ӕй зонын, афтӕ алыхуызон ӕркастты архайдтай, конкурсты ӕркастты. Ӕмӕ зонын Уӕрӕсейы дӕр ӕппӕт уӕрӕсеон ахуыргӕнджыты конкурс афтӕ схонӕм, нӕ? Ахуыргӕнджыты конкурс. Ӕмӕ хер ой, зӕгъӕм, ахуыргӕнӕгӕн ӕвӕццӕгӕн фылдӕр тыхтӕ дӕтты, цӕмӕй дарддӕр куса, архайа, разӕнгардӕй кӕны ахӕм Ӕргом дын куы зӕгъон, уӕд конкурс адӕймагӕн дӕтты фӕлтӕрддзинад. Афтӕ зӕгъон ма мын дзы уарзондзинад фылдӕр бавӕрдта ирон ӕвзагмӕ, афтӕ нӕу. Уарзондзинад адӕймагӕн йӕ дадзинтӕ ацӕуы ирон ӕвзагмӕ. Уым, уым бацырен вӕййы. Йе зӕгъӕм, горӕтаг сывӕллӕттӕ цӕуылнӕ зонынц мадӕлон ӕвзаг. Уыдонӕн зын у, дарддӕр рацӕуынц ӕмӕ ӕхсӕнад та уырыссагау дзурынц, иронау никӕм дзурынц. Йемӕ фылдӕр нӕ хистӕртӕ уыцы фарстамӕ куы ркӕсиккой ӕмӕ гыццыл рӕзгӕ удтӕм дӕр иронау куы дзуриккой, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ сӕхӕдӕг дӕр нӕ фӕзонынц иронау, уырыссагау дзурын, афтӕмӕй нӕ хистӕртӕ дӕр райдайынц уырыссагау сывӕллӕттимӕ дзурын. Ма ӕфсӕрмы кӕнӕнт, уый ницы у, ныртӕккӕ тынг фидауы адӕймагыл иронау дзурын. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Ӕмӕ ер, зӕгъ-ма мын, зӕгъӕм, хъӕуы чи цӕры ӕмӕ горӕты чи цӕрынц? Црайуаг дӕн мӕхӕдӕг. А, Црау, Црауы хъӕуы дӕн. Ӕмӕ ер афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ хъӕуккаг адӕмӕн ӕнцондӕр у ӕвзаг ахуыр кӕнын. Уӕддӕр горӕты ӕвӕццӕгӕн уыйбӕрц нӕ дзурынц. Ныртӕккӕ бирӕ фӕрӕзтӕ ис, Алинӕ. Чингуытӕ бирӕ ис, ахуырад ис, чиныг у зонды цӕхӕрадон. Уым ӕртон алыхуызон дидинджытӕ, уӕдӕ нын цы стыр поэзи, уӕдӕ нӕ фысджытӕ цы стыр куыст бакодтой, уыдон нын цы хӕзнатӕ ныууагътой, уыдон куыд ис ферохгӕнӕн машинӕ бакӕсын. Схъӕзныг кӕн де взаг, адӕймаг цас фылдӕр кӕсы чингуытӕ, уыйас фылдӕр зоны. Чиныгӕй стырдӕр хъӕзныгдзинад нӕй. Чингуытыл куы дзурӕм, уӕд ис ахӕм чиныг, зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ кӕсынц ӕмӕ сын фӕпайда уыдзӕн, уыцы чиныг райстай ӕмӕ ахуыр кӕныс мӕнӕ дӕ кӕстӕртӕ нӕ зонынц ӕвзаг ӕмӕ сӕ ахуыр кӕныс уыцы чиныгмӕ гӕсгӕ. Ахӕм чиныг ис? Йе мӕ бон афтӕ нӕу зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ уыцы чиныг куы бакӕсай, уӕд ирон ӕвзаг базондзынӕ, зӕгъгӕ. Сӕйрагдӕр махӕн нӕ литературон ӕвзаг кӕм ис, Нарты кадджыты, уыдон хъӕуы кӕсын, цӕмӕй де взаг фӕхъӕзныгдӕр уа. Германы ӕрыгон фӕсивӕдӕн та афтӕ зӕгъдзынӕн, бирӕ нӕм и фысджытӕ, кӕцытӕ фӕсауонмӕ нӕ фӕахуыр кӕнынц, нӕ сӕ базонынц. Зӕгъӕм, Цомартаты Изӕтбегы бакӕсӕнт, Хъайтаты Сергейы бакӕсӕнт, уыдоны фыстытӕ абоны цардмӕ хӕстӕгдӕр сты. Цӕмӕн нӕ хъӕуы чиныг дӕр, уый нӕ цардыл ахуыр кӕны. Ӕмӕ дзы гӕнӕнимӕ кӕмдӕр фыст ис, раздӕр чи уыдысты, фӕлӕ абон чи нал сты, ӕмӕ нӕ тынг нӕ хъӕуынц, фӕлӕ абон цардыл та бакӕсӕн ис йе зӕгъӕм уыцы автортӕм. Дарддӕр уарзын хъӕуы поэзи. Поэзи куы уарзай, уӕд дӕ уд уыдзӕни тынг хъӕзныг, сыгъдӕг, зӕгъӕм, Кочаты Мухарбеджы поэзи, Калоты Хазбийы, уӕдӕ Джыккайты Шамилы поэзи, уый куы бакӕсай, уым цы арф хъуыды ис. Илона, кӕсын дӕ мӕ мӕн дӕр сцыбӕл кодтай. Ныртӕккӕ чингуытӕ райсдзынӕ ӕмӕ сӕ кӕсын райдайдзынӕн цыма. Бузныг дын зӕгъын, арайсом махимӕ кӕй уыдтӕ. Мӕмӕ гӕсгӕ тынг ӕххуыс дӕ арайсом нӕ телеуынадмӕ кӕстӕ чи ӕфсӕрмы кӕны мӕ, зӕгъӕм, афтӕ дӕр вӕййы, ӕвзаг зоны, фӕлӕ йыл цӕмӕдӕр ӕфсӕрмы кӕны дзурын. Зӕрдӕ дарынмӕ абон бакӕсдзысты ӕмӕ зӕгъдзысты, цӕй ӕмӕ уӕдӕ уый у нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ цӕмӕ ӕфсӕрмы кӕнӕм, ӕфсӕрмы мӕмӕ гӕсгӕ хъӕуы кӕнын, кӕй нӕ дзурыс, уый тыххӕй. Бузныг дын зӕгъын, алы райсом дӕр ды ӕнӕнизӕй ӕрвит амондджынӕй. Бузныг, Алина. Уӕдӕ махӕн та нӕ абон сӕумӕрайсомы эфир кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы алы райсом дӕр ӕнӕнизӕй, нымастӕй, зӕрдӕрухсӕй куыд ӕрвитат.